So guys, I'm back guys. Ipangkuan akong pangalan guys kung unsa kong karakter sa sanina. N-A la guys, ganda siya guys. Ethan. Hello, grabe na yan guys. Asang H guys? Ara. Ethan. Ay, sorry guys, mali. Ating sa Pachitano, Pachido. Ethan. Gab. Full name dapat. Gab. So guys, maganda na yun ko. Awag guys, ayaw. Ano ba? Ano mo na? Ethan. Gab. Real. Ay tama, R man dapat bay. R-I. Sunod E guys, E. Masa man ang E diri bay? Ay ara. Gabriel. Nathan Gabriel. Umila. O. Ni. Ha? Nathan Gabriel. Okay, tama na na eh. Okay guys, that's moon ang for